Тыхджын у рӕстӕг, ӕнӕбасӕтгӕ. Адӕймаджы ӕнӕсихсигӕ хъару ӕмӕ хъуыдыйы уадымс уӕхскуӕзӕй схойы размӕ историйы цалх. Уыцы цалхвӕд у ирон театр, нӕ культурӕйы артдзӕст. Ацы ныхасбыды йӕ равзӕрдӕй фӕстӕмӕ ӕвӕрд уыд ахсджиаг нысан, сфӕлдыстадон куысты бӕлвырд принцип. Цал ӕмӕ цал драмон уацмысы систы сфӕлдыстадон къорды фӕрцы сценӕйы фидауц. Цал ӕмӕ цал райдайгӕ артисты банкъардтой сценикон аивады сусӕгдзинӕдтӕ. Ӕмӕ уыдонӕй иу уыд нӕ республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмон артист Икъаты Сидӕмоны фырт Мӕирбег. Мӕирбеджы кой куы кӕна лӕг, уӕд бирӕ дзурӕн ис. Алы бон дӕр уартӕ дард стӕм азы куы ссыдыстӕм Мӕскуыйӕ, уӕд ныл мӕнӕ куыд нӕ хистӕр ӕфсымӕр афтӕ фембӕлдис. Мӕирбег дӕр. Уататы Бибо, Саламты Къола, Уарзетӕ, мӕн афтӕ цыма, цыма сӕхи хъӕбултӕ сты, уый хуызӕн ныл фембӕлдысты. Кусын куы райдыдтам, уӕд уыдон зындгонд актертӕ, адӕм сӕ уарзтой, уынджы-иу куы раздыстӕм, искуыдӕм спектакль-иу куы аластам хъӕумӕ ӕндӕр горӕтмӕ, уӕд-иу сӕм адӕм раздысты сӕ размӕ, сӕ къухтӕ-иу сӕ истони, куыддӕр-иу сыл цин кодтой. Мах тӕргӕттӕ уыдыстӕм. Мӕ иуӕддӕр Маирбег афтӕ мӕнӕ-иу йӕ цуры куы уыдыстӕм, уӕддӕр-иу афтӕ ӕрбахӕцыдис-иу мыл, цӕмӕй, ома мӕн уынынц, мӕн зонынц, фӕлӕ мӕнӕ ӕрыгӕтты хъӕбулты дӕр зонут. Ахӕм цыдӕр зӕрдӕ йын уыдис стыр зӕрдӕ, лӕджы зӕрдӕ. Артӕ ӕрмарыгон актер куы уыдтӕн, уӕд куыд режиссер, афтӕ вӕрдта спектакль Хӕрзойты Фатимӕ. Ӕмӕ Гусауаты Светӕ, ӕз, дыууӕ сӕйраг ролы, Хъӕссӕй ӕмӕ Фатимӕ. Айом дӕр афтӕ-иу ӕмризӕджы рыстӕн, мӕнӕ куыд сахуыр кодтой, ирон лӕг хъуамӕ йӕ уӕнгтыл схӕца рӕсугъд слӕууа къахывӕрд, къухывӕрд йӕ хъӕлӕс. Ӕмӕ Ирбег афтӕ, Хъӕссӕй уый у фидар лӕппу, ирон лӕг. Уый Оксфорд нӕ фӕцис, Мӕскуыйы дӕр нӕ ахуыр кодта. Уыдис хъӕууон тыхджын лӕппу. Дыууӕ-ртӕ ныхасӕй мӕ роль мын йӕ бынаты сбадын кодта. Мӕ сурӕт сарӕзтон, йӕ зӕрдӕмӕ куыд цыдис, афтӕ. Ӕвӕдза, рӕстӕг дугъон бӕхӕй уӕлдай нӕу. Згъоры, тындзы размӕ кӕдӕмдӕр, фӕлӕ адӕймаджы цард ӕрмӕст азтӕй баргӕ нӕу. Цард баргӕ у, адӕймаг йӕ фӕстӕ йӕ адӕмы хсӕн цы фарн ӕмӕ цы фӕд ныууагъта, уымӕй. Мӕ рӕстӕджы фӕлтӕрӕй бирӕтау мӕнӕн дӕр мӕ цардвӕндаг сӕлӕхстӕй нӕ уыдис. Афтӕ кӕддӕр дзырдта ирон драмон театры артист Икъаты Мӕирбег. Фӕлӕ уӕддӕр амонджын хонын мӕхи, кӕд мӕ суанг скъолайы ахуыры бонтӕй фӕстӕмӕ театры актер суӕвын фӕндыдис, уӕддӕр нӕ сӕххӕст мӕ бӕллиц. Нӕ мӕ райстой институтмӕ, ӕмӕ уӕд ныллӕууыдтӕн фӕллойы фӕндагыл. Райстон шофыры дӕсныйад ӕмӕ кусынмӕ бацыдтӕн Садоны комбинатмӕ, ластон ӕрзӕт. Куыд бирӕ уарзтон сценӕ! Ногӕй та бафӕлварын хъӕуы. Ӕмӕ 1956 азы бафӕлвӕрдтон Мӕскуыйы Щукины номыл театралон училищемӕ фӕлварӕнтӕ раттыныл. Куыд амондджын разындтӕн ацы хатт! Фембӕлдыстӕм ӕмпъузӕнты, ӕвӕрдта йӕ Гӕлӕуты Анатоли Хуыгаты Георы пьесӕйы. Мӕирбег хъазыдис сӕрдары роль ӕмӕ ста ӕрыгон чызг, бӕрнон секретарь йӕ секретаршӕ. Ӕмӕ цас мыл цыдаид уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дыууын ӕртӕ азы. Мӕирбег та уӕхӕдӕг ӕй зонут, бирӕ кардӕр, мӕнӕй хистӕр. Ӕмӕ хъуыдис уарзондзинад хъазын. Ӕмӕ мын ахӕм зын уыдис, цӕмӕдӕр дзы ӕфсӕрмы кодтон, тынг ӕфсӕрмы кодтон. Мӕирбег ахӕм фӕлмӕнӕй, ахӕм ӕнцон уыдис йемӕ кусын. Ӕмӕ мын ӕххуыс кодта. Ӕмӕ сабыргай-сабыргай рауадис уыцы фӕлгонц дӕр. Рацыдис спектакль вӕрдта Геор Чи у мӕ туджджын, мӕ дзы нӕ бахаудтон. Кино истам кӕмдӕр мӕ не схаудтон ардӕм, фӕлӕ куы сыздӕхтӕн, уӕд Маирбег афтӕ бакӕдӕм ма мӕнӕ Хъазиханы рольмӕ. Ма, дам, ныр спектакль мӕнӕ ӕвдисынмӕ хъавӕм, куыд ма йӕ бакӕнон, цавӕр ма уыдзӕнис. Маирбег афтӕ ӕз, дам, ӕй бацӕттӕ кӕндзынӕн. Ӕртӕ боны дӕргъы мӕ текст мӕ дзыхы сбадтис, цӕддӕриддӕр фӕндыди мӕ куыддӕр афтӕ мӕнӕ раздух-баздух мӕ кодта, куыд фӕндис, афтӕ мӕ уый фӕстӕ. Абай цӕстӕ мын касти нӕ дзыхмӕ, зӕгъын, куы зӕгъит, афтӕ хорз ахъазыдтӕн, куыд ахъазыдтӕн, цы ахъазыдтӕн. Ма зӕгъын, Сидамонович, афтӕ зӕгъын ӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕнын, ерын куыд уыди, цы уыди. Адӕм дын бирӕ ӕмдзӕгъд кодтой, уӕд уӕд хорз уыди. Ахӕм ӕрмӕстдӕр уыцы ныхӕстӕ загъта. Икъаты Мейырбегыл дзургӕйӕ, цӕстытыл ауайынц канд йӕ куыст театр уарзгӕйӕ ӕмӕ адӕмӕн тынг уарзон адӕймаг уӕвгӕйӕ, уыдис ма хорз сыхаг. Иу хӕдзары фӕцардыстӕм. Амондджын разындыстӕм мах уыцы хъуыддаджы уый тыххӕй мӕ Хъантемыраты Терезӕ, Икъаты Мӕирбег, Цырыхаты Розӕ, дыууӕ фсымӕры дӕр. Уыдон иу ран цардыстӕм ӕмӕ-иу мӕнӕ иу бинонты хуызӕн куыстӕй дӕр иумӕ цыдыстӕм, куыстмӕ дӕр иумӕ цыдыстӕм. Мӕнӕ ныхасы дзухдӕр уыдис, ницы нӕ, ницы нӕ ӕндӕвта, театр цы куыста ӕмӕ театр цӕуыл хъуыды кодта абон, зӕгъгӕ, йӕ уыдоны рӕстӕджы. Уыдӕттӕ йедтӕ иууылдӕр уыдысты изӕрӕй-иу репетицийы фӕстӕ кӕнӕ спектаклы фӕстӕ уӕддӕр театрыл дзырдтам, уӕддӕр спектакль куыд ацыди, уӕддӕр абон уыцы роль куыд ахъазыди. Фӕстӕмӕ цӕугӕйӕ та абон мӕнӕ хой кӕнын хъӕумӕ уый та куыд уыдзӕнис мӕ цы рауайдзӕнис мӕнӕ дзы бирӕ цыдӕртӕ афтӕ актерӕн актерӕн дӕр мӕ режиссерӕн дӕр ӕрмӕг куы райсынц мӕ сӕ къухмӕ роль уа пьесӕ уа куы рбахауы уӕд ӕхсӕв-бон нал хицӕн кӕнынц хъуыды кӕнын хъӕуы уый тыххӕй мӕ иу актер иухуызон хъуыды кӕны иуӕй хатт уыдис иу ролы дыууӕ актеры Ӕмӕ-иу уыдон иухуызон нӕ хъуыды кодтой. Чидӕр-иу растдӕр разындис. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, театр ӕнӕ афтӕ нӕй. Уалынмӕ Икъаты Мӕирбег ирон театры фидардӕр ӕмӕ рӕбинагдӕр цӕджындзтӕй иу разынд. Ӕндон рӕхуысты цӕгтӕй баст уыд йӕ цард ирон театримӕ, ирон аивадимӕ. 1969 азы мӕнмӕ гӕсгӕ Ирон театр уыди гастрольты Мӕскуыйы. Ӕз уӕд ӕрыгон лӕппу уыдтӕн, уӕд ахуыр кодтон ГИТИС-ы режиссерский факультеты. Ӕмӕ сӕ гастрольтӕ байдыдтой, куыд ӕй хъуыды кӕнын, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд байдыдтой Кориоланӕй премьерӕйӕ Малый театры. Ӕз уырыссагау уыцы нӕмттӕ уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ сӕ афтӕ зонӕм. Фӕлӕ сӕ гастрольты фӕуд та уыдис спектакль «Первый удар». Ӕмӕ дзы сӕйраг сурӕт сарӕзта Икъаты Мӕирбег. Уый хъазыди Георгий Димитровы. Хёдӕй абонмӕ бирӕ азты рацыди. Фӕлӕ йӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ спектаклы кӕрон цы монолог уыдис, Хабар афтӕ уыди, ӕмӕ уӕд Димитровы ӕртын ӕртыккӕгӕм азы судил цыдис Германы. Ӕмӕ йын рахастой йӕ размӕ, ома аххосджын у Рейхстагы кӕй басыгъта, уый тыххӕй. Фӕлӕ йӕ фӕстаг монолог чи уыди, уый ахӕм каст кодта, ахӕм дзырдӕй кодта бӕстон мидӕгӕй, йӕ удӕй. Ӕмӕ рауади афтӕ аххосджын уый нӕ уыди, фӕлӕ сӕ Мӕирбег Икъаты Димитровы ролы мидӕг фӕаххосджын кодта суды адӕмы. Фӕлӕ удыхъӕдӕй, политикон ӕгъдауӕй болгайраг адӕм дӕлдӕр нӕ лӕууынц Европӕйы иннӕ бӕстӕты адӕмтӕй. Нӕ политикон тох Нӕ политикон тырнындзинад Болгарийы дӕлдӕр нӕу иннӕ бӕстӕтӕй. 500 азы кӕйдӕр къӕхты бын цы адӕм фӕудхар кодта, йе взаг ӕмӕ йӕ наци чи нӕ ферох кодта, нӕ кусӕг кълас ӕмӕ зӕхкусджытӕ, кӕцытӕ тох кодтой ӕмӕ кӕнынц болгайраг фашизмы ныхмӕ, коммунизмыл, уыцы адӕм хъӕддӕгтӕ ӕмӕ удхортӕ не сты. Хъӕддӕгтӕ ӕмӕ удхортӕ сты Болгарийы ӕрмӕстдӕр фашисттӕ. Фӕлӕ ма зӕгъ, господин сӕрдар, кӕцы бӕстӕйы не сты фашисттӕ хъӕддӕгтӕ ӕмӕ удхортӕ? Гермайнаг дворянтӕ сӕ сӕрмӕ куы ныхастой немыцаг ӕвзагыл дзурын, раст уыцы рӕстӕджы хъӕддаг Болгарийы Кирилл ӕмӕ Мефодий рахӕлиу кодтой ӕз болгайраг адӕмыл дзурын, кӕцытӕ се ппӕт тыхтӕй тох кодтой фӕсарӕйнаг тыхгӕнджыты ныхмӕ, сӕумӕ мӕсты кӕнын. болгайраг адӕмыл цъыфкалджытӕм. Ахайдӕр нӕ уыд ӕнцон иухуызон уавӕрты вазыгджын ӕмӕ арф хъуыдытӕй нывӕзт фӕлгонц саразын, фӕлӕ фӕуӕлахиз артист. Рӕстӕг рацыдис ӕмӕ та ног ӕмбӕлд. Ног ӕмбӕлд та фӕци Яким Георгиевич Шароев, зӕгъгӕ, Ирыстонӕй хорз зыдтой. Уый ма базонгӕ кодта Икъаты Мӕирбегимӕ дыккаг хатт та. Мӕирбег хъазыди кинонывы, Шароев цы киноныв сӕвӕрдта, Къостайы ӕрбацыд «Возвращение Коста». Хёсы кинойы Мӕирбегӕн цы цӕстытӕ и, уым дзурын дӕр нал хъуыдис. Уый тыххӕй ӕмӕ йӕ уд Къостайы хъуыдытӕ, йӕ сагъӕстӕ, адӕмыл куыд нувыд уыди, уыдон иууылдӕр цӕстыты каст уыдысты. Жизнь умножается в песнях. Но какие разные песни. Пел Алдар, разевая сытую пасть. Сытые песни над нищей землей. Песни рабы, песни хозяева. Это ли счастье? Настоящая песнь, как путь по горам. Песня сердца удары. Кровью сердца за каждую строчку, кровью сердца за лживые песни. Помни, ты за них в ответе. Ты в ответе за все. И за камни вместо похлебки. Актер иу ролӕй иннӕмӕ куы цӕуа, уӕд фӕллайгӕ кӕны. Стӕй уыд иухуызон рольтӕ, мӕнӕ хъайтар дӕ, мӕнӕ афтӕ ахъазыдтӕ. Нӕ, иуӕй-иу хатт тынг раивын фӕхъӕуы актеры дӕр, дӕлдӕр къӕпхӕныл куыд ӕрлӕууа ӕмӕ кӕстӕрмӕ уӕлӕмӕ куыд кӕса. Мӕ дзы ахӕм хъуыддӕгты йедтӕ та бирӕ уыди. Цӕлыккаты Мӕирбег дӕр, Зариффӕ Брытъиаты йӕхӕдӕг, Хуыгаты Геор. Уыдонимӕ фылдӕр фӕкуыста Хуыгаты Геор. Ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бирӕ бакодта. Ӕмӕ абон ирон театрыл куы фӕдзурӕм, уӕд хистӕр-хистӕр фӕлтӕры уыйас адӕм нал зонынц. Уыцы фӕлтӕрӕй цӕргӕ дӕр бирӕтӕ нал кӕнынц. Фӕлӕ Мӕирбеджыты Студийы чи уыди, уыдон ӕрбахастой ног комулӕфт театрмӕ. Мӕ уыцы комулӕфт райхъал кодта театрцӕуджыты дӕр, театруарзджыты дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ӕгӕр раджы цух кӕнын райдыдтой театрӕй, чи рынчын ӕрци, чи ӕгӕр раджы ацыди йӕ цардӕй, абон дӕр ма сӕ ном сдзургӕйӕ, уайтагъддӕр сӕ сурӕттӕ, сӕхӕдӕг дӕр уыйас нӕ, фӕлӕ сӕ сурӕттӕ зӕрдӕйы баззадысты, мӕ цӕстытыл куы ауайынц сӕ рацыд, сӕ ныхас, сӕ сымбӕлд. Уыдӕттӕ йедтӕ скъола уыдысты. Фыццаг хатт Мӕирбег куы федтон, уӕд уый стыр диссаг уыдис. Театры дуармӕ лӕууыдтӕн, ӕрбацыдис балхуыз Волгӕ ӕмӕ дзы рахызтис диссаджы бӕрзонд, ахӕм бӕрзонд нӕ уыдис, фӕлӕ куыд ӕй зӕгъон, хуртӕмӕ дзы мӕйтӕ кастис ахӕм нӕлгоймаг. Ӕмӕ иннӕ артисттӕ дӕр дуармӕ лӕууыдысты. Ӕмӕ се хсӕнмӕ бацыдис, ӕмӕ йыл ахӕм цин бакодтой, ӕмӕ уайтагъддӕр цыдӕр ӕнахуыр цыма рцыдис, афтӕ амбырдыл сты. Ӕхгӕдтой йӕ ӕмӕ цыдӕртӕ дзурын райдыдта. Ӕз уый фӕстӕ бамбӕрстон, уый уыдис Икъаты Мӕирбег. Ӕмӕ Икъаты Мӕирбег уыди адӕмы уарзон. Тынг бирӕ уарзтой адӕм дӕр, актертӕ дӕр, астӕуккаг фӕлтӕр дӕр, хистӕртӕ дӕр. Ӕмӕ ма цы диссаг ӕм уыди, цымыдисдзинад, алы диссаджы хабӕрттӕ-иу кодта. Ӕмӕ-иу сӕ афтӕ дзырдта, афтӕ, ӕмӕ йын иууылдӕр цымыдисӕй хъуыстой. Ӕвӕццӕгӕн ма-иу йӕхицӕй дӕр цыдӕртӕ ӕфтыдта, ӕмӕ-иу мидбыл худгӕйӕ дзырд куы фӕцис, уӕд-иу мидӕмӕ бахызтысты ӕмӕ дарддӕр-иу кусын райдыдтой. Куы ссыдтӕн Мӕскуыйӕ, уӕд царды бынывӕрдта Хуыгаты Геор. Ӕмӕ дзы мах иууылдӕр ӕргом фӕлтӕр хъазыдыстӕм адӕмон сценӕты. Ӕмӕ уый куыд диссаджы архайдта уыцы спектакль Сатины ролы. Йӕ алы ныхас дӕр ын, йӕ улӕфт дӕр ма йын-иу афтӕ бахъуыды кодтам. Барон! Ды се ппӕтӕй фыддӕр дӕ сӕфт дӕр ницы мбарыс, афтӕмӕй згъалыс. Зӕронд цӕстфӕлдахӕг нӕу! Цы у рӕстдзинад? Адӕймаг, ой дын рӕстдзинад. Ӕй зӕронд ӕмбӕрста сымах та нӕ, уымӕн ӕмӕ сымах дойнаг дуртау къуымых стут. Хӕйрӕджытӕ уӕ бахӕрой. Ис, ис ахӕм адӕм, ӕз кастӕн, ӕз зонын. Фӕлӕ ма ис ахӕм гӕдымӕнг ныхас дӕр. Кӕцы адӕймаджы зӕрдӕ лхӕны, цӕмӕй йӕ царды алцӕмӕн быхса. Фӕлӕ ма ис ахӕм гӕдымӕнг ныхас дӕр, кӕцы хъӕуы, искӕй фӕллойы чи цӕры, ӕмӕ искӕй туг чи цъиры уыдоны. Ой, чи цӕры, искӕй туг чи нӕ цъиры, уыдон уыцы гӕдымӕнг ныхас ницӕмӕн хъӕуы. Гӕды мӕнг ныхас у хицӕутты мӕ сӕ цагъарты хуыцау, сӕрибар адӕмы хуыцау та рӕстдзинад. Премьерӕйы фӕстӕ-иу куы рбадтыстӕм, уӕд-иу нӕхӕдӕг мӕнӕ капустникӕй фӕхуынынц, афтӕ чидӕр-иу цыдӕр ӕвдыста, йе мдзӕвгӕтӕ, чидӕр Лактемыр-иу ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста, цыдӕр ахӕмтӕ-иу дзырдтон. Уӕддӕр-иу Майырбегӕн уыди рӕстӕг Фынджы уӕлхъус дӕр-иу нӕ афтӕ уыйбӕрц нӕ ӕрмӕстдӕр-иу махмӕ кастис афтӕ, фӕндыдис ӕй. Стӕй уыцы фӕлтӕр чи у Майырбеджы фӕлтӕр? Бирӕтӕ дзы нал сты. Ну, куыд ӕй зӕгъа лӕг? Мӕнӕ дын цыма дӕ зӕрдӕйы уидӕгтӕй мӕнӕ ныййарджытӕ куыд уыдысты, мӕнӕ мӕ хистӕр ӕфсымӕр Мӕрдты рухсаг куыд куыд аздысты, афтӕ куыд иугай цыдысты Къостайы, Хуарамты Калагов, чи сӕ фӕуыдзӕнис нымад. Мӕ алы хатт дӕр мӕн афтӕ цыма сценӕ иу лампочкӕ ахуыссыди. Афтӕ цӕуынц. Ерма дзы мӕнӕ чи ис, уыдонмӕ дӕр фӕкӕсын. Мӕ сӕ ныхас уӕддӕр цалынмӕ уыдон сты, уӕдмӕ Йосы фӕтк, Йосы рӕсугъддзинад. Зоя йе афтӕ, ну, нӕ йӕ ныхасӕй зӕгъӕн, фӕлӕ афтӕ зӕрдӕмӕ ныккӕсӕн куы уаид, уӕд мӕ зӕрдӕйы цы лампочкӕтӕ судзы, мӕ мад, мӕ фыдӕй, мӕ хистӕртӕй. Имӕ мын мӕнӕ нӕ хистӕр актертӕ чи уыдысты, Маирбег, Къоста, Къола, афтӕ уыдон дӕр сты нӕ риуы. Уыцы лампочкӕтӕ уыдон дӕр ссыгътой, уыцы хъармдзинад. Ӕмӕ бӕргӕ уыдонӕй мӕ бон иу цӕст мӕнӕ ӕмбӕлгӕйӕ сценӕмӕ куы бакӕсид, мӕ уыцы ног фӕлтӕрӕн сӕ кӕрӕдзийӕн куыд зӕрдӕхӕлар уыдысты ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой, афтӕ куы кусиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ацы фӕлтӕрӕн дӕр ӕнцондӕр уайд цӕрӕн. Царды та цы уыди хорз. Ӕфсадӕй ссыдтӕн, формӕйы, афицер, рӕсугъд пъагӕттӕ мыл, уӕ урс китель, в общем, рӕсугъд арӕзтӕй йӕ риу, мӕнӕ ӕфсадӕй чи сыздӕх, уыдон офицеры дзаумӕтты рӕсугъд ӕмӕ хӕдзары куывд скодтой, куыд вӕййы, афтӕ хъӕуы ӕрӕмбырд сты. Мӕ хистӕр фӕлтӕр бацыдысты, уыдон дӕр куывдмӕ хуынд уыдысты, ӕрбацыдысты се рыгон лӕппу, мӕнӕ се рыгон актер армийӕ сыздӕхтис мӕ дзы Майырбег бады мӕ мыл афтӕ рахӕцыдис. Мадам Бибо, мӕнмӕ гӕсгӕ, дам, Лазыр дӕ хуызӕн фӕкӕны. Ам Бибо кастис, дам, нау мӕ мӕ хуызӕн, дам, цӕуылнӕ, боцъотӕ йыл нӕй. Мӕ афтӕ сӕ ныхас дӕр афтӕ хынджылӕг кодтой, афтӕ уыдысты. Стӕй канд актертӕ нӕ уыдысты мӕнӕ нӕхӕдӕг семӕ. Ам-иу цыфӕнды фембӕлд куы уыдис, мӕнӕ кӕмӕндӕр йӕ юбилей, йӕ кады бон, уӕд-иу нӕм ӕрбацыдысты театрӕй, филармонийӕ, иннӕ актертӕ, уыцы фӕлтӕр кӕрӕдзиуыл хӕцыдысты, кӕрӕдзи уарзтой. Ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Мӕскуыйӕ диплом йеддӕмӕ ницы сластон ӕз. Афтӕ мӕнӕ схъӕлӕй ссыдтӕн. Фӕлӕ ам мӕнӕ йӕ фыццаг къахдзӕфтӕй мӕ дзы фыццаг къӕпхӕн сӕвӕрдта уӕддӕр Маирбег. Уый уыди. Уый мыл рахӕцыдис фыццаг размӕ, уый сӕвӕрдта фыццаг спектакль уырдӕм стӕй фӕстӕ Тимон Афинаг, чи у мӕ туджджын, царды бын, бирӕ цыдӕр спектакльтӕ цыдысты мӕ иумӕ кӕм ӕрхаудтам, уым хорз уыдис. Лӕгӕй зыдта, что йемӕ куы кусай, уӕд алцыгӕнӕн дӕр ис, ӕрмӕстдӕр дӕхи райхал. Хъӕддаг чызг куы вӕрдтам, уӕд кӕронмӕ фӕцис ӕвӕрд ӕмӕ йӕм хъуамӕ бакастаиккой хистӕр фӕлтӕрӕй актертӕ. Ӕмӕ уыдонӕй сӕ иу уыдис Икъаты Мӕирбег. Ӕмӕ куы бакастис спектакльмӕ, уӕд мын ахӕм хатдзӕгтӕ скодта сабыргай, уӕзданӕй мын афтӕ зӕгъы, мӕнӕ уым афтӕ куы бакӕнис Замиры. Уыцы сценӕйы та мын афтӕ, ӕртыккаг сценӕйы та афтӕ, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ дӕ фӕлгонц фӕбӕлвырддӕр уаид ӕмӕ фендӕрхуызондӕр уаис. Ӕз нӕхимӕ ацыдтӕн, бирӕ йыл фӕхъуыды кодтон, ӕмӕ цӕгдӕр афтӕ рауадис. Дыккаг бон ӕй афӕлвӕрдтон ӕндӕрхуызон. Ӕмӕ Мӕирбегы ныхӕстӕ, куыд фӕзӕгъынц, Хуыцаумӕ фехъуыстысты, ӕмӕ мӕ фӕлгонц йӕ бынат абадтис бынтондӕр. Хӕлар, зондджын, фӕлмӕн адӕймаг. Кӕмдӕр-иу тызмӕгдӕр уыдис, уымӕн мӕ йӕ ныхасы хъӕддӕр, фидар. Ирон дзырды дӕсны, ирон дзырды дӕсны Мӕирбегы хуызӕттӕй фӕзӕгъынц. Мӕирбег ӕрмӕст Мысырбийы фӕлгонц куы скодта ӕмӕ уыцы монолог куы бакастис, ныр дӕр ма мӕ хъустыл уайынц йӕ ныхӕстӕ. Хъазан, фӕлтау дӕ куы нӕ базыдтаин, ӕмӕ мӕ зӕрдӕйы афтӕ арф куы нӕ ныххызтаис. О стыр Хуыцау, цы дын кодтам, фыдӕхзӕрдӕ нӕм цӕмӕн хӕссыс? Лӕгау лӕг нӕм куы фӕзыны, уӕд нын ӕй цӕмӕн байсыс ӕнӕнхъӕлӕджы? О стыр Хуыцау, мыггагмӕ ничи цӕруй зонын, фӕлӕ ирон лӕг кӕд йӕ адзалы фӕндагыл лӕуд у, уӕд ӕй бирӕ удхар кӕнын ма бауадз. Цас тагъддӕр ссарай адзал, уыйас хуыздӕр, кӕд нӕ, уӕд та нӕ сыгъдӕг Уастырджи рӕстфӕндагыл бафтау ӕмӕ нӕ бахиз фыдбылызӕй! Мӕирбег-иу ролыл кусгӕйӕ лӕмбынӕг бӕстон фӕхъуыды кодта, стӕй йын-иу уӕд фенын кодта дунейы рухс. Ирон театрӕй уӕлдай Цӕгат Ирыстоны радио дӕр кӕддӕриддӕр уыд Мӕирбегӕн йӕ хуымгӕнды хай. Йӕ алӕмӕты, йӕ нуарджын хъӕлӕсы хъаруйӕ радиойы хӕдзары аивадон къӕбицы фыстӕй сты дӕсгай амӕй-ай хуыздӕр ирон литературӕйы классикты уацмыстӕ. Ныббар мын, кӕд-иу дӕм мӕ зарӕг кӕуӕгау фӕкӕса, мыййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Ӕз дзыллӕйы къаддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъуысид мӕ кӕуынхъӕлӕс. Мӕ зӕрдыл ӕй тынг бадардтон, Айтматовы пьесӕ «Ныййарӕджы зӕхх» куы вӕрдтам, уӕд кӕстӕртимӕ дӕр тынг фӕкуыста, йӕхӕдӕг дӕр сарӕзта тынг рӕсугъд сурӕт. Стӕй уӕд Хъариаты Тамарӕ ӕмӕ Ленӕйы фарсмӕ кусгӕйӕ актертыл уыдис уаргъӕвӕрд. Уыдоны ӕмцыд хъуамӕ кодтаиккой. Мӕ уыцы хъуыддаджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ уыцы фӕлтӕр, Уарзетӕ уыцы спектаклы, Мӕирбег уыцы спектаклы, Уырызмӕг уыцы спектаклы. Ӕмӕ уыдон кӕм уыдысты, уым спектаклӕн ӕнӕ райгуыргӕ нӕ уыдис, фӕлӕ ирон адӕм, ирон театрдзаутӕ сахуыр сты фылдӕр ирон пьесӕйыл. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕрхуызонӕй куы стӕлмац кодтаиккам ӕмӕ нӕмттӕ йедтӕ ӕндӕрхуызон куы уыдаиккой, уӕд пьесӕ тынгдӕр ацыдаид. Ӕмӕ-иу мын Шароев Ӕз ахуыргӕнинаг, йӕ ахуыргӕнинаг, мӕ-иу афтӕ куы загъта, искуы искӕимӕ куы кусай актертимӕ Ирыстоны, уӕд Мӕирбеджы ма ферох кӕн. Рӕстӕг цыди размӕ. Ӕз ахуыр фӕдӕн, ӕз ссыдтӕн Ирыстонмӕ, ӕмӕ бирӕтӕ йӕ зонынц, уӕдмӕ Советон Цӕдисы мидӕг уыдис, арӕх кодтам ахӕм бӕрӕгбӕттӕ, мӕнӕ правительственный концерт кӕй хонынц, хёдон. Уым сӕйраг режиссер уыдтӕн, сценарийы автор дӕр уыдтӕн, ӕмӕ-иу ӕцӕгдӕр ӕнӕмӕйрбег хъуыддаг нӕ цыди. Уый тыххӕй ӕмӕ-иу йӕ сценӕмӕ рацӕугӕйӕ канд уд нӕ, фӕлӕ ма дзы уыцы диссаджы хъӕлӕс алы дамгъӕ дӕр сабыр куы дзырдтаид, уӕддӕр-иу уартӕ фӕстаг радмӕ хъуысти. Кӕддӕр уартӕ стадионы дӕр ӕмӕ-иу хиом дӕр уыцы дзыллӕтӕ чи сты, йӕ рацыдӕй-иу сӕ йӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ армыцагӕй сӕ ӕрбакодта, йӕ дӕларм ӕрбакодта, афтӕ-иу уыди. Ӕндӕр дис нӕ кодтон. Царды мидӕг та-иу куы сымбӕлдыстӕм, мӕ ныхасгӕнгӕйӕ, уӕд-иу ацу мӕ дын йӕ зӕрдӕйы хай дӕр ратдзӕни, йӕ уд дын ратдзӕни, ахӕм адӕймаг. Стӕй хъуыды кӕнын, иу заман депутатӕй уыдис, Советон Цӕдисы депутатӕй. Диссӕгтӕ ме агурын байдтон, кӕмдӕр цыдӕр концерт арӕзтон, ме агурын байдтон, кӕм и, зӕгъгӕ, Мӕздӕджы цы кусы Мӕздӕджы, уӕд мӕ рбахӕццӕ и мӕ йӕ костюм рыгӕй. Цы хабар у? Мадам, мӕнӕ кӕйдӕр дур хъуыдис, уӕд нӕ уыди ӕртӕккӕйы заман, ӕртӕккӕйы адӕм уый нӕ бамбардзысты, фӕлӕ уыцы заман уый зынтӕй уыди. Фӕлӕ-иу депутатский значокимӕ куы бацыди, уӕд-иу кӕй зӕгъын ӕй хъуыди, ме фӕрсын, цӕмӕ, мадам, мӕнӕ мӕ чидӕр спектаклы фӕстӕ рацыдтӕн, кӕцыдӕр спектаклы фӕстӕ, мӕ мӕм ӕрбацыди, мӕ загъта, Мӕирбег, бахатыр кӕн, фӕлӕ хомӕй мын нӕ баххуыс кӕндзынӕ, уӕртӕ цыдӕртӕ аразын кӕмдӕр хъӕуы, мӕ ма мын кирпич самал кӕн, дур. Мӕ зӕн чи уыди, ӕвыстӕн, ӕцӕг дын куы зӕгъон, уӕд абон дӕр ӕй нӕ зонын. Фӕлӕ йӕ фӕдыл ацыди 100 километры Мӕздӕджы заводмӕ уыцы хабар бакодта. Йӕ заманы мӕнӕ сценӕмӕ уӕд Бибо министрӕй рацыди, ӕмӕ мӕнӕй ам уыди диссаджы бӕрӕгбоны концерт скодтам, ӕмӕ дзы Мӕирбег йӕ райдианы касти Уастырджийы ӕмдзӕвгӕ. Уый уыди диссаг. Ӕппӕты райдианы адӕм сыстадысты. Хёй абон мӕ цӕстытыл уайы. Уӕ хуыцӕутты Хуыцау скувын дӕумӕ, нӕ кӕстӕртӕй иу чи кӕна цардфӕлварӕн, уымӕн ралӕвар кӕн фарн ӕмӕ рухс цард. Ӕмӕ Нӕхиуыл та нын тыхфӕлварӕн чи кӕна, уымӕн мах тыхӕй йӕ тых цы сӕтта! Тӕхгӕ-нӕргӕ Уастырджи, Хуыцауы раз дӕ рӕстыл цӕуӕг ӕмӕ рӕстмӕ аразӕг ӕмӕ нын рӕстмӕ араз нӕ алы хъуыддаг, нӕ кӕстӕрты дӕ базыры бын бакӕн. Тыбауацилла бӕрзонд ныл бадыс, ныллӕгмӕ нын хӕрзтӕ ракӕн. Хуыцау, Хетӕг Тӕтӕртупп, нӕ адӕмӕй уӕ бынты чи цӕуа, ӕгас хӕдзары-иу сын ссарын кӕнут. Хуыцау, уӕдӕ бирӕ куывдӕй бирӕ хӕрзтӕ хуыздӕр сты, ӕмӕ нӕм бирӕ хӕрзтӕ ракӕн. Мӕ стыр бузныг дӕн Хуыцауӕн, ӕгайтма мӕ ахӕм рӕстӕджы ссардтӕн. Ӕртӕккӕйы фӕсивӕд уыдӕттӕ йедтӕм хъусы мӕ зӕгъдзӕни, Ау, афтӕ уыди? Уыди. Уыди, ноджы рӕсугъддӕр ма иууылдӕр кӕй бон у уыдӕттӕ зӕгъын, фӕлӕ. Иуахӕмы не сфӕлдыстадон къорд уазӕгуаты сӕмбӕлд Мӕирбегӕн йӕ кӕстӕр, йӕ бындур Асланы бинонтимӕ. Зӕгъын мӕ фӕнды уый, ӕмӕ цӕрынц нӕ горӕты бӕрӕг рантӕй иу, Байаты Гаппойы уынджы. Кӕддӕр зындгонд балеринӕ Гӕздӕнты Аврора ӕмӕ фыссӕг Гӕздӕнты Гайто цы хӕдзары цардысты, уым. Цымыдисаг мын уыд, Мӕирбегӕн йӕ бинонтимӕ цы ахастдзинӕдтӕ уыд, уый базонын. Фӕлӕ, хъыгагӕн, иронау нӕ рауад нӕ ныхас, уымӕн ӕмӕ мын Аслан ӕфсонӕн загъта, мӕ хъуыдытӕ иронау лӕгъз нӕ рауайдзысты, зӕгъгӕ, ӕмӕ йемӕ сразы дӕн. Аслан, вот каково было тебе в детстве быть сыном великого актера? Он еще был депутатом Верховного Совета СССР, а это на то время было очень значительно? Ну, ощущения какие? Во-первых, мне было тогда 5-6 лет, да, и да, и тогда Единственное, конечно, это все, сама атмосфера вот этого театра, вот его друзья, это все, это, конечно, было для меня как-то удивительно, потому что это, это сцена, это все, это а общение. Ты часто, часто приходил Я с ним всегда, я почти на репетициях все время бывал, и все премьеры, все, почти все спектакли, как бы мама на то время уже болела у нас, и как бы я с отцом бывал больше, чаще так вот на этих, на работу выходили мы вместе. Весь коллектив меня знал, как бы сын полка, можно сказать. Сын А театра. вместе с тобой в то время еще из детей кто-нибудь был, из актерских детей? Цехиев, Цехиева, да, Давид Майербека или- Давид был, да. Ну так, Заур был, Бирагов. Да, вот так вот. Вот эти вот мы бывали там в театре вместе встречались. Актерские А дети. так вот депутатом тоже, конечно, для меня это тоже было все так, все люди приходили, все как-то, для меня тоже дико было как-то, это что-то все просят у него, ну как депутат это все делает. Это. Ну а потом ты повзрослел. Уже тогда какие ощущения вообще? Ну, Никаких не конечно, возникало? гордость, конечно, это было, когда, ну, где-то я, конечно, не ходил так, как бы не рассказывал, что, ну, кто спрашивал, я всегда, конечно, вот с гордостью говорил, что это был, по-моему, 71 год, что вот, мой отец был депутатом Верховного Совета СССР. Конечно, гордость. Аслан, а вот самая такая его роль, которую ты запомнил и помнишь до сих пор? Ну, больше всего, как бы у меня в памяти осталось, это, естественно, Тимон Афинский и «На дне». Вот это вот «На дне» вообще это для меня произвело очень такое впечатление. Там игра его очень была хорошая. Не только Да, его, и других актеров. Очень такая замечательная была. Это. Кӕрӕдзимӕ ма хатут. Абон хӕринӕгтӕ уе ппӕтӕн дӕр иухуызон сты, табӕфси бадгӕ, бадгӕ, бадгӕ. Ныр та дӕ хуыцӕуттӕм скувӕм. О стыр хуыцӕуттӕ, бӕрзонд хӕрзгӕнджытӕ, уӕздандзинадӕй хайджын скӕнут не хсӕнад. Аминь! Аминь! О стыр хуыцӕуттӕ, уӕхимӕ кувын кӕнут, адӕмӕн лӕвӕрттӕ кӕй кӕнут, уый тыххӕй, фӕлӕ ма дзы уӕхицӕн дӕр иу чысыл фӕуадзут, цӕмӕй ма фӕстӕдӕр бон лӕвӕрттӕ кӕнын уа. О стыр Хуыцау, алы адӕймагӕн дӕр дӕтт уый бӕрц, цӕмӕй йӕ фӕстӕдӕр искӕмӕй ӕфстау исын ма бахъӕуа. О стыр Хуыцау, сымах куы бахъӕуид адӕмӕй ӕфстау райсын, уӕд уыл уайтагъддӕр сисиккой сӕ къухтӕ. Уадз, уазджытӕ уарзой фынгтӕ, чи сӕ фӕкӕны, уымӕй тынгдӕр. Уадз, 20 нӕлгоймаджы кӕм ӕрӕмбырд вӕййынц, уым 20 тауой ӕнаккӕгтӕ! А вот было такое, что тебе хотелось быть похожим на него? Вот черта характера его какая была, вот, которая тебе наиболее импонировала? Я и сейчас стараюсь, как бы, чтобы характер у него был очень, как бы, я даже не знаю, как передать, чтобы даже вот в детстве я не помню, чтобы где-то он голос повышал, как бы на меня там этот, как бы полное взаимопонимание было, как старший, субординация, старший-младший. И чтобы он мне как бы так вот тыкал куда-то, такого не было. И как бы даже по сей день мои вот родные говорят, вот как он разговаривал спокойно, это все, это вот, конечно, к этому стремлюсь, естественно. И во многих чертах, да, конечно, хотел бы на него быть похож. Сегодня, как ты думаешь, ты оправдал его доверие? Думаю, вот он... нет. Думаю, нет еще. А вот кем он хотел тебя видеть в жизни? Человеком, скорее всего, я так думаю. Может, это громко сказано, но всегда говорил, самое главное – оставаться человеком. Ты из вашей семьи, то есть сестра и ты, никто не хотел по его стопам пойти? У вас и мама работала в театре? Ну да, ну как бы, знаете, в детстве так проскакивало. Такая тема, что вот по его стопам. Но он как бы сам как бы не хотел. Не Мне хотел кажется, он? да, он не знаю почему, как бы, ну, я ребенок, он мне, скорее всего, не объяснял этого. Ну, как бы нет, он, скорее всего, не хотел. А у тебя у самого желания не возникало Тоже нет, никогда? тоже нет, да. Да, никак не пару раз- заряжался. Пару раз, значит, он мне хотел, чтобы я снялся в эпизодах в кино. И, в общем, чрезмерно какая-то моя скромность или что, я не знаю. Это, в общем, короче говоря, я не захотел, и он как бы не настаивал. Хочешь, не хочешь, все. Вот так как бы. Он тебя пророчил в какой профессии? Вот кем хотел, чтобы ты был? Ну, такого не было, да. Мы, единственное, что я вот школу заканчивал, вот он меня спросил, в каком направлении я хочу двигаться. Ну, в СУГУ я в СУГУ поступил, СУГУ закончил. Дом, в котором вы сейчас живете, он его застал? В начальной стадии, значит, да, он был такой полу, ну, такой запущенный дом. И, ну, во-первых, здесь, в этом доме, жил великий человек. Да, это историческая да, ценность. Да. И он приезжал, смотрел, в общем, короче, ему очень понравилось. Все хотел, говорит, если, говорит, вот, чтобы сделать ремонт, и я к вам приеду там какое-то время пожить с вами в этом доме. Да. Вот. Я помню, он как-то говорил, будучи у меня на записи, мы так часто беседовали на отвлеченные даже темы, не касающиеся работы, а нас. Вот, и он как-то пришел и хвалил, хвалил твою супругу. У меня, говорит, такая сноха, очень как-то вот по-осетински, ожданой. Вот так о ней говорил, тепло и какими... Вот находил же ведь слова какие-то. Очень ее уважал, я так думаю. Ну, это было, да. И у них, как бы, действительно, как вы говорите, это была действительно как-то, ну, субординация такая, чисто вот по-осетински. Он это, очень, да. очень, очень теплые слова они. Я очень хорошо это помню, момент такой. А потом, знаете еще что, Аслан? Он юморной был. Из ничего тему развивал, и настолько это увлекало тех, кто его слушал. У тебя есть такая способность? Ну, за себя даже не, как бы не знаю. Но это, скорее всего, могут генетически, сказать. Да, мои родные могут сказать, но да. генетически это вот, видимо, передалось на сына, на дочку. Да. Это, да, они и чувство юмора хорошее, и шутят именно, не обижая, чтобы это было именно, как вы говорите, да. тематично как-то. Да. Да, так что да. вот так. Это вот передалось через меня, скорее всего. Ну, может, у меня тоже кое-что еще и зацепило. Но это вот дети мои точно этим не страдают. Вот он, бывало, придет на запись. Мы сразу не начинали работать. Он должен был обойти там кабинеты. Знали, когда вот запись у него. И все его очень ждали, потому как с ним поговорить, посидеть, побеседовать – это одно удовольствие. Он столько знал вообще, столько всего. И так это он красиво преподносил. Кстати, я хочу сказать о том, что как он чувствовал осетинскую речь, осетинское слово, как он этим владел. Сегодня я не могу ни о ком это сказать. Бывает приятно, что, вот, например, взрослое поколение, ну, пару раз у меня точно было такое, заговорили, кто папа, что, и оказывается, его в России тоже знают. Ну, в России как кто, его могут не например, знать? Например, вот кто более-менее люди связаны с искусством, с театром. Да, с театром. Очень было приятно, 2 раза прямо вот такие отзывы о нем были. Да, он очень, так, да. он большой актер был. И собеседник, говорит, очень такой был, и чувство да. юмора, и все, как да. говорится, да, было. Да, да, да. Вот когда у вас родился сын, вы назвали его его именем. В честь него, да. В честь него. Как он отнесся к этому? Ну, очень радовался. Было очень приятно. Ну, во-первых, не ожидал. Он не ожидал, никто да. не ожидал, да. Потому что в семье два Майрбека, да, но ему было очень приятно, и я надеюсь, и не то, что надеюсь, я уверен, что он его имя с честью несет по сегодняшний день. Дай Бог ему здоровья. Спасибо. Арфӕйы ныхас мӕ фӕнды зӕгъын Гуытъиаты Лидӕйӕн. Цард галы взагау дӕрзӕг у. Мӕирбегӕн йӕ фыццаг бинойнаг цардӕй куы ахицӕн ис, уӕд хӕстӕгӕн равзӕрста Гуытъиаты фӕрныг мыггаг. Лидӕ 25 азы арфӕйаг лӕггад фӕкодта Мӕирбегӕн ӕмӕ мыггагӕн. Йӕ сидзӕртӕ йын батавта мадау. Ӕз ӕй рагӕй дӕр зыдтон, уый тыххӕй мӕ йӕ происхождение Мӕирбегӕн уӕртӕ куырӕйттӕй Икъаты уырдыгӕй рацыдысты. Ӕмӕ йӕ ӕрыгон бонтӕ уым арвыста ӕмӕ-иу мӕ арӕх афарста уый фӕстӕ, куыд сты хӕхбӕсты, куыд куырӕйтты хъӕу, куыд у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ нӕ хо Икъатӕм куы смой кодта, уӕдӕй фӕстӕмӕ Мӕирбег махӕн иу ӕхсӕз мӕйы рацыд цас, уӕдӕй фӕстӕмӕ сиахс нӕ уыд, фӕлӕ нын ӕфсымӕры хуызӕн уыд. Цыппар ӕфсымӕры мах, уый та нын фӕндзӕм ӕфсымӕры хуызӕн уыдис. Уый тыххӕй ӕмӕ йӕхи афтӕ равдыста, бинонтыл йӕхи афтӕ баста, ӕмӕ диссаг уыдис. Махӕн нӕ мад, нӕ фыд уӕлӕ Западный уынджы цардысты. Зӕрӕдтӕ ӕмӕ Рынчынтӕ дӕр арӕх кодтой. Мах лӕппутӕ алы рӕтты уыдыстӕм, зуалӕ зыды цъупп уыцы куыстон. Мӕ-иу куы рацыдтӕн, уӕд-иу афтӕ диссаджы тыххӕй уӕд фӕкомкоммӕ та дын кӕцӕй у, зӕгъгӕ, ӕмӕ та уый Мӕирбег ӕрбаласта, уый Мӕирбег. Афтӕ хорз каст нӕ мадмӕ, нӕ фыдмӕ. Ӕмӕ йыл тынг ӕнувыд сты мах фыд ӕмӕ мад дӕр тынг. Ӕппындӕр Мӕирбег зивӕг нӕ кодта, ӕркӕд уыди, фӕлӕ машинӕйыл бадын бирӕ уарзта. Мӕ ахӕм хабар куы уыди, ӕз зӕгъӕм, отпуск ист, уӕд-иу Мӕирбег мӕнӕ шофырмӕ бадзырдтон, уырдӕм цом, зӕгъгӕ, цӕмӕй йӕм дзырдтаис даласдзынӕн, зӕгъгӕ, афтӕ фӕкодта. Ахӕм хорз адӕймаг уыдис, стӕй уӕд Никуы мастдзинад нӕ хъуыды кӕнын, уӕдӕ нӕ хойы дӕр иу афарстон. Иу искуы ӕнӕ куывдмӕ цӕугӕ нӕ уыд ӕндӕр хъуыддӕгтӕм. Мӕ нуазын нӕ уарзта. Фӕлӕ йӕ ирон фынгыл та нӕ абадгӕ-иу нӕ уыдис ӕмӕ-иу ӕз гыццылгай нуазын кодтон. Ӕмӕ Фӕстагмӕ афтӕ кодта, ӕмӕ та-иу афтӕ, цӕуӕм иумӕ, фӕлӕ дӕ фарсмӕ не сбаддзынӕн, афтӕ, афтӕ-иу дзырдта. Ну, хынджылӕгӕй афтӕ. Ахӕм ӕрдхорд уыдыстӕм. Тынг ӕрдхордта уыди, тынг, ноджы тынгдӕр Дудикимӕ цардис, мӕ хистӕр ӕфсымӕримӕ театры. Ӕмӕ Уыимӕ та заргӕ дӕр-иу кодтой дунейы диссӕгтӕ. Мӕнӕ-иу нын арӕх дзырдта, Болгарийы куы уыдис ӕмӕ, дам, иу уынгты цӕугӕйӕ, дам-иу мӕм Дмитров зӕгъгӕ сдзырдтой. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ тынг хуызӕн уыдис, уый хуызӕн. Ӕмӕ-иу диссӕгтӕ дзырдта, куыд ӕнувыд уыдысты уым дӕр, канд ам нӕ, фӕлӕ уым Болгарийы дӕр уыцы хабӕрттӕ-иу бирӕ дзырдта. Йӕхи тыххӕй дзурын бирӕ уарзта, фӕлӕ уый мах фарстам. Уӕд-иу куы уыди театры премьерӕ, уӕд-иу нӕ Шанхохы цъуппӕй нӕ ракодта. Ӕмӕ-иу цалдӕрӕй рацыдыстӕм ӕмӕ арӕх, арӕх ӕмбӕлдтӕн театры. Практически мах нӕ уагътам иунӕг спектакль дӕр. Афинский уый Тимон Афина. Тимон, о, Афинский уый. Ӕмӕ фӕс спектакль гример кӕй бадтыстӕм, хъалмӕм кастыстӕм. Мӕ ӕрбадзмӕ хуылыдз иууылдӕр, йӕ дзаумӕттӕ афтӕ ӕвӕццӕгӕн образы куы бацыд, уӕд он до конца йӕ бын йӕ бын нардта йӕ образӕн, йӕ ролы. Ӕмӕ уыдон диссаг зон саухӕй кӕд зон 14 горизонты нӕ куыстай, шахтӕй уырдгӕй схызтӕ зон, цӕмӕй нӕ хуылыдз дӕ. Ӕмӕ дам, дӕр дам ӕнцон нӕу сценӕйы. Миниуджытӕй та иу уыдис, мӕнӕ анекдоттӕ бирӕ дзырдта. Адӕм-иу худӕгӕй амардта йӕ компани, бадӕм мӕнӕ просто искуы сымбӕлдыстӕм, уӕддӕр. Уӕлдайдӕр-иу йемӕ куы уыдис чидӕр артисттӕй. Хуырымты Уырызмӕг, Къоста тынг арӕх кӕрӕдзийӕд кодтой Бибоимӕ, Федяимӕ дӕр, Федяимӕ дӕр, Аллах уимӕ та бынтон хӕрдтӕ уыдысты. Фатимӕ, фыдӕлтӕй афтӕ баззади ахӕм ныхас. Хойы зӕрдӕ, дам, ӕфсымӕрмӕ, ӕфсымӕры зӕрдӕ хъӕдмӕ. Ӕцӕг афтӕ уыди сымах ӕхсӕн дӕр уыцы ахастдзинӕдтӕ? Афтӕ нӕ уыди. Майырбег кӕд йӕ куысты йӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрвыста йӕ куысты фӕдыл, уӕддӕр ын уыйбӕрц рӕстӕг дӕр уыди ӕмӕ хиуӕттыл тынг ӕнувыд уыди. Йе рмах уыдыстӕм фыдӕй иу, мадӕй хицӕн. Фӕлӕ цы Саханджерийы чызг дӕ ды дӕр. Йӕ ӕртыккаг бинойнагӕй. Фыццаг йӕ сӕхи мад адонмӕ йе рдзиккӕ куы райгуырди, йе уӕд авдӕны сывӕллон уыди. Ӕмӕ йӕ уӕд цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ Афассӕ амарди. Быгъуылты хӕрӕфырт уыди Майырбег. Ӕмӕ куы амарди, уӕд утӕппӕт сывӕллӕттӕн авд сывӕллоны йын уыди йе Афассӕйӕн. Ӕртӕ лӕппуйы Майырбегимӕ, ну, Майырбеджы гыццылӕй радта ӕфсымӕрӕн Сидӕмонӕн. Сидӕмонӕн цот нӕ уыди. Ӕмӕ нырма хъӕбысы сывӕллонӕй, афтӕмӕй йӕ радтой галуаны цардысты Сидӕмон, Залихан, рухсагонд. Ӕмӕ Дзӕрӕхохон. Дзӕрӕхохон, ну. Мӕ фыдыфсымӕрӕн цот нӕ уыдис ӕмӕ мӕ уыдон ахастой. Ӕмӕ ахӕм буцхаст фӕкодтой, ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, уыдоны хорздзинӕдтӕ нал сты, фӕлӕ ма куы уаиккой, уӕд сын сӕ цӕмӕй бафидин, уый нӕ зонын. Бирӕ рӕстӕг ӕз мӕ фыды нӕ зыдтон. Каникулты ссыдтӕн Мӕскуыйӕ, ӕмӕ мӕ хо амард. Ӕмӕ йыл стынг куыдтон, бирӕ уарзтон. Мӕ хойы нӕ зыдтон, фӕлӕ йӕ бирӕ уарзтон. Дзасохтӕй Дзаххотчег йе рдхорд уыди мӕ фыдӕн. Мӕм ӕрбацыдис мӕ мын афтӕ дӕ фыдтӕм дӕм дзуры. Ӕз рацыдтӕн ӕмӕ Сидӕмонмӕ бацыдтӕн. Мӕ мын Дзаххотты ӕфсӕр дӕ фыд дӕм дзуры. Уымы зӕммӕнӕй мӕ фыд нӕу, уӕртӕ дам-иу дӕ фыд. Мӕ къухтӕй афтӕ дысты тъыст. Мӕ йын рӕсугъд рихитӕ. Мӕ мын мӕнӕ мыл цин бакӕна, ницы ӕппындӕр. Фӕлӕ мын афтӕ зӕгъ, лӕппу, Кӕуынӕн рӕстӕг уыдзӕнис, адӕмӕн ӕгъдау дӕтт. Мӕ еуыл йӕ ныхас фӕци. Ды театр цы у, уый куы бамбӕрстай, ӕмӕ уӕд цавӕр спектаклы ӕппӕт фыццаг федтай, Мӕирбеджы? Федтон ӕй фыццагдӕр кинойы. Йӕ ды Къостайы роль кӕм хъазыди. Спектаклы нӕ? Спектаклы, ну, йӕ уӕддӕр Алагирӕй уырдӕм йӕ Мӕ Алагирмӕ нӕ нылластой Алагирмӕ дӕр-иу нылластой, нӕ дын зӕгъын, йӕ мах нырма куы нӕма уыдыстӕм, йӕ уӕддӕр-иу спектакль Алагирмӕ куы нылластой, йӕ уӕд-иу ӕппыныдзухдӕр баздӕхтысты йӕ хӕдзармӕ. Хӕдзармӕ, хо. Мӕ дам сын-иу нӕ фыд-иу нӕ уый ӕдзухдӕр кӕм фысӕргӕвста, кӕм цы. Ерманы йӕхӕдӕг кӕм райгуырди, мах дӕр йом цардыстӕм. Уыцы хӕдзармӕ ӕгас у? Нӕ, снусмӕ райстой. Нали хӕдзар у ме? Хӕдзар нали. Уыцы бынаты нали? Уыцы бынаты нали. Хӕдзар. Фондзэтажы хӕдзар дзы сарӕзтой, нӕ, пятиэтажный. Ерширафин дӕр йом райгуырди Икъаты. Уыцы хӕдзары у. Дыууӕ фсымӕры цот уыдысты. Саханджери ӕмӕ Икъат Серафин дыууӕ фсымӕры цот Дыууӕ фсымӕры цот у. Уыд стыр бинонтӕ уыдысты. Мӕ ма сӕм уазӕг дӕр тынг арӕх цыди, дам. Мӕ дыууӕэтажон хӕдзар уыди. Мӕнӕ ӕппӕт разӕй куы скодта нӕ фыд, уӕд та мӕм уынӕг цыдысты. Мӕнӕ йе ргуырдзиаг хӕдзӕрттӕ куыд сты, афтӕ кӕртырздӕм второй этажӕй йед къӕлидорӕй схонон. О, тыргъ. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын. Хӕдзар куыд уыди, афтӕ иу кӕронӕй иннӕмӕ. Мӕ дам иу бӕрц уазджытӕ мӕ иу зӕххыл йӕ гобӕттӕ аппӕрстой, мӕ уыцы къӕлидор дӕр афтӕ къомнӕттӕй уӕлдай ома. Чи йӕ схъомыл кодта, йӕ фыдыфсымӕр Сидӕмон ӕмӕ Дзӕрӕхохты Залихан. Цы ахастдзинӕдтӕ се хсӕн уыдис? Ну, тынг уарзта Сидӕмоны дӕр, Залиханы дӕр. Залихан уыди тынг ӕгъдауджын сылгоймаг. Уазӕг бацыди, гъеуӕд дам-иу мӕнӕ дзырды минутмӕ фынгтӕ айдзаг кодта. Сидӕмон хъӕддых лӕг уыдис, знӕт лӕг уыдис, Мӕирбегмӕ знӕтӕй... Нӕ, тынг, тынг, наоборот, Сидӕмон уыди лӕмӕгъ. Ома лӕмӕгъӕй куыд схонон? Сабыр лӕг. Сабыр лӕг у. Ӕндӕр хӕсты быдырӕй ссыди йӕ къӕхты осколкӕтӕ, афтӕмӕй. Костыльтеты 45 годы. Вот, мӕ фӕлмӕн лӕг уыди, йӕ дзыхы ныхас дӕр, дам, фӕлӕ бахъуыды заманы та лӕгдзинӕдтӕ йӕм бирӕ уыди. Домаг уыди? Сабырӕй йӕ домӕнтӕ ӕвдыста. Ӕфхӕргӕ йын никуы кодтой, Мӕирбеджы хи сывӕллоны хуызӕн ӕй схъомыл кодтой. Царды Мӕирбеджы миниуджытӕй йе ркуыд уыди Райдзаст лӕг адӕймаг кӕй уыди, алкӕмӕн дӕр ӕм уыди уыйбӕрц рӕстӕг ӕмӕ хъару, алкӕ ӕвгъау нӕ кодта йӕ рӕсугъд дзыхы ныхас. Мӕирбегӕн йӕ сывӕллӕтты мад куы ахицӕн ис, уӕд иуцасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ йӕ цард баиу кодта Гуытъиаты Лидӕимӕ. Ӕмӕ йӕ зыдтон, уыдтон-иу ӕй, се хсӕн хъармдзинад кӕй уыдис, уый. Тынг ӕй уарзта Мӕирбег Лидӕйы, уый бӕрӕг уыди. Что Лидӕ ахӕм сылгоймаг у, йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Мӕирбегӕн тынг ӕгъдау кодта, куыдӕй Канд Мӕирбегӕн нӕ, фӕлӕ ма йӕ мыггагӕн дӕр. Омӕ уый тыххӕй зӕгъын, ома ӕгъдау ын уыцы хуызы кодта ӕмӕ йӕ фӕдыл кӕдӕм цыди, уырдӕм стыр ӕгъдӕуттимӕ стод мӕнӕ Гуцъиатӕй. Хорз мыггаг сты. Хорз мыггаг сты. Мӕ ӕнӕхъӕн делегаци ӕрцыдысты цыфӕнды хабармӕ дӕр, йе рлидӕй фӕстӕ афтӕ. Ӕгъдау лӕвӕрдтой. Тынг ӕгъдау лӕвӕрдта мыггагӕн, йӕ зонгӕтӕн, хиуӕттӕн. Уӕдӕ Лидӕ имӕ схъомыл кодтой Мадинӕ чызг. Тынг ӕй уарзы, йе ронг дӕр йӕ цӕстытӕ доны разилынц, йӕ кой куы скӕна исчи, уӕд. Стод мӕнӕ сӕ мад куы нал уыди мӕ Лидӕйы куы рбакодта, уӕд Зӕлинӕ дӕр мӕ Аслан дӕр мамӕ йеддӕмӕ йӕм ӕндӕр ницы хуызы дзырдтой Лидӕмӕ. Бирӕ йӕ уарзтой. Зӕлинӕйы чындзы дӕр Лидӕ, Лидӕ срӕвдз кодта, мады ӕгъдау ын скодта, мады кад. Уӕд Асланӕн дӕр афтӕ. Стыр бузныг ын. Ирон кадджын сылгоймаг куыд вӕййы, ахӕм у Лидӕ. Бузныг, Фатимӕ, Алагирӕй кӕй ссыдтӕ, кӕй ссардтай рӕстӕг махӕн, телеуынынадӕн. Стыр бузныг дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мӕирбег кад скодта ӕрмӕст йӕхицӕн нӕ, йӕ бинонтӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны адӕмӕн дӕр. Ӕмӕ нӕ иу рох никӕд уыдзӕни. Ирон театр мӕнӕн у мӕ цин ӕмӕ мӕ уарзт, мӕ рис ӕмӕ мӕ хъыг. Ирон театр нӕ фидӕны фӕлтӕры бонвӕрнон. Ирон театр мӕнӕн у Ирыстоны сыгъдӕгдӕр кувӕндон. Афтӕ-иу дзырдта Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмон артист Икъаты Сидӕмоны фырт Мӕирбег. Ӕмӕ уый ӕцӕгдӕр афтӕ у.